Ka puja bo rokha, nobid rokha. Borokni bangwi sakha je Bhogoban oroni o je chwng khulum phaimani mano, amano. Bo bibinno, jemon santipurno tongna twi, chwng joto santi khlaiwi tongmana twi, emon jemon sakha, teibo ang obo ahobban khaikha je kirigani kichu kwrwi, kirigani kwrwi, lachiyani kwrwi, uanagani kwrwi, jotono phaigwi puja rok phaimano, janiya ja bwkhani samani, ei samano phaigwi purno khaigani bangwi kuno osubida wngya, jotono phaimano. Pujano chwng bisi o waisa ma romani karon no omo je borokni kaisa asamung tongo, khakamung tongo, biswas tongo. Ei je asamung, khakamung ebong biswas, bo biswas khlaiwi chwng mwtairokno oro asago. Bosor phaikha hwnkhe chwngno hai khaidi, ba ani life o hai khaidi, ani family o hai khaidi, sara Tripura basini oro hai khaidi, gota borokno amotwi khaidi, ani family no amotwi khai gorei tisadi, amotwi asamung borokni tongo. Ei borokni tongthani o mwtaino asagwino, mwtaino suri sagwino, mwtaino biswas khaigwino borok proti bosorono amotwi khlaigwi borok suri sago. Boni bangwi mwtaigo phaigwi jara khulum phainai, khulumgwi khulum phaiya hin tongnai rok, borok bibinno karone hoito phaimaya wng tongkhana, kuno jagao kirimung, kuno jaga lachimung, kuno jagao gondogol wngkha hwnkhe phaimaya wng thango. Kajei tini jeta phai nuk phaikha je khub kaham ebong khub disciplinar. Boli rok wngkha tongnai borok tongkha hwnkhe kaisini phaiwi oro boli rok ni counter phaiwi jotono receive khlai bai sidi. Jora kwbangma tongo, sal kolokma, kuno tarmor ang rana twi khlaiwi no. Posa pa oro simi, boli rok ni simi. 50 taka yali khala. Teibo Rayo kamini Tailukti tei Mihir Jamatia, borok bo haino Rayo Kheklong Mayalni wngwi 100 taka yali khala. Teibo Korno Sadon Jamatia, bo haino. O jaga naising tongo, oroni bwkra bai daitino thangwi manwini bangwi. Kaisa kwtalni Bihor Jamatia, nini bwkra boli rokno jaga naising tongo, nwng daitino thangwi manwini bangwi. আমাদের প্রচার কেন্দ্র, আমাদের এই সেবা সাদরে গ্রহণ করুন। আগত সমস্ত সাদা জনজাতি ভাই বোনদের জানাই আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। Serial by serial khlaiwi jate chini bolino khlai manai ja khlaiwi chini boli. Naising tongkha, nini baba naising tongkha, oro mai samani gana o, mai malai khaikhe hatai kosoi hakhor di Jamatia. Nini baba. Ompi twi baglai. Miya tini chini gari rejak khe joto phai. Baksa miya phoro chini phai laha. Chwng nukhung hani bang bwsa bwtwi ni bangwi chwngno kaham khlaijadi hi chwng desoni bwla chwng phaio. Ole chwng sir chwng samaya bo kormo, kormo bodol o ochai rok se samanai. Je okra rok samanai. Koto bosor oro mwtai se phaikha? 100 bosor rok ka, chini sai swkang se, apa je ang tongma se, 80 90 ang chwrai phano chini oro ma phaijak. Kheno age phaio, ta kheno hai no desoni bwla, o puja tuja hwnkhe rang besi nang hi, desoni bwla joto phailai sinai hi ta khe phai. Age bo phaibaio, bahai khe phai hwnmale bangya hai 10 jona 12 jona daily phaibaio, hapha ta khe kwbang desoni bwla hi phaibai ha ta khe ni oro. Chini hodani hi chwng haini bangwi oro tak joto kuthunglai tong. Bo le chwng samani ya, bwswk bo kuthungmani bwswk bo hajar wngnai, hajar de samanai ha, bo le chwng sagarmani o gonona chwng. O bwirok sa se sasokma ya wngnai. Oro phai tini bahai khe ma tongkha no? Phaimani da mwtai borok nukha, mwtai nukha, o Sibari bo thangkha, ta Marbari, oro Marbari phaikha, phaiwi chwng mwtai khulumlaikha, pung tanai, mwtai khulumlainai, aswkno chini. Bwswk kha tongthokha tini oro phaiwi? Ha? Bwswk kha rok tongthokha oro phai tini? O, bo ba borok kwbangma nukma ba bwkha ba tongthok kheno nai, borok bai, ako bai nuklai, jotto bai, wanjwi bai, sikang bai khe chwng jotto nugwi hatete khe chwng nugwi kha bai khuk bai hamjagwi chwng ma tong ha. यहाँ पे आके कैसा लग रही है और लोगों के बारे में कुछ क्या कहेंगे? ये तो हम लोग का मंदिर ही है। हाँ, हाँ। और जमातिया होदा ने हमको निमंत्रण दिया है तो मैं क्यों नहीं आऊँगा? ये तो हम लोग का देवी का मंदिर है। और मैं तो यहाँ आया हूँ एक पूजा के लिए और माँ से आशीर्वाद लेने के लिए। कैसा लगा, सबके साथ बात करके कैसा लगा? तो हमेशा मैं बात ही करता हूँ, मेरा तो कोई एजेंडा है नहीं। होदा जमातिया ने मुझे बुलाया, अभी यहाँ से मैं अमरपुर जा रहा हूँ हमारे रियांग कम्युनिटी से मिलने के लिए। जब से मैंने राजनीति छोड़ा है तो ये सोशल, कल्चरल और dopha ko thansa में ये करने के लिए ये मेरा प्रयास रहेगा, क्योंकि मेरा कल्चर, हमारा आइडेंटिटी बहुत इम्पोर्टेंट है और ये हमारा एक सिस्टम है, एक कल्चर, तो इसको मैं क्यों नहीं प्रमोट करूँ? मैं ज़रूर आऊँगा, फिर से आऊँगा, बुलाएंगे। सब लोगों के लिए, सब लोगों की सुख, शांति, समृद्धि के लिए क्या कहेंगे? बताएं। देखिए, शांति सबको चाहिए, लेकिन उसके लिए हमें चेष्टा भी करना चाहिए। और मैंने माँ से यही पूजा किया है कि हमारा जो राज्य है, ये 1949 के बाद नहीं बना, उससे बहुत पुराना राज्य है। तो हमें उसी जगह में ले जाइए जो पहले था, जहाँ में ज़मीन, सम्मान, इज्जत हमारे dopha को मिलता था। मैंने माँ से यही प्रार्थना किया है कि आपके पास तो बहुत शक्ति है, आप हमें सहायता कीजिए कि जो हमारा स्थिति है, जो पहले था, हमारे जो राज्य में था, वो वैसी हमारा स्थिति करे, जहाँ में हमारे राज्य में हमारा अधिकार हमारे हाथ में होना चाहिए। Thank you. মেলায় আগত সমস্ত